Ureuëng hana seumayang lam agama geupeugah, ié ujeuen nyang itreun dari seurayueng nyan adalah ié asèe. Dan ureuëng hana seumayang ka geukira bui lam agama kan? Bui lam agama. Meuseu ureuëng inong hana seumayang, ureuëng inong bui. Ureuëng agam hana seumayang, ureuëng agam bui. Maka lam rumoh geutanyoe, nyoe peukheun potret keuhidupan neukalon. Na rumoh agam seumayang, inong hana seumayang. Nyan beurati inong bui, agam ureuëng. Man jeuet taéh ngon bui nyan. Éh ju wa-wa ju ngon bui nyan pum daleh. Nah, hai kab teuh bui nyan kan? Óh lheueh nyan na potret keuluwarga, saat nyoe agam seumayang, inong hana seumayang. Gét ureuëng agam, hana gét ureuëng inong. Nyan lagée cuntoh Nabi Nuh, Nabi Lut. Ureuëng nyan dua geunabi, peurumoh geubambangkang. Maka tanyoe na lagée nyan, ureuëng agam saleh keudeh, geujak u seumeujid, poh 6 ka hadir geuh. Lheueh jamaah Isya, geubaca-baca Quran, geumeuratéb-meuratéb geuwoe. I peurumoh mantong bak sinetron. Bunoe geuteubiet lakoe bak sinetron, geuwoe lakoe geuh bak sinetron. Nyan lagée cuntoh Nabi Lut ngon peurumoh geuh. Nabi Lut nabi, Nabi Nuh nabi, peurumoh han item. Han item patéh, han kupatéh ilong, droeneuh neupeugah aju, peukheun Tuhan Allah ilong han kupatéh. Nyang keumeunan, droeneuh ayah neujak aju seumeujid beuteugak, neuazan-azan ideh, sabab kaya ngon neuazan. Keunan ureuëng inong lagée nyan ladôm. Nah, nyan cok ureuëng inong ikat bak u boh pung seureungga saboh, bah meunan keudeh. Nyang keudua, potret keuluwarga. Gét ureuëng inong, hana gét ureuëng agam. Ureuëng inong jilbab bubé raya. Trok keudeh u teuôt jilbab. Geujak beuet rata majelis taklim. Hadir geuh. Han geutem minta lé lakoe geuh, geubayeue RBT. Atau geujak ngon tapak, atau geuwéng tangen. Lakoe geuh gadôh ngon luwée seudeh hana tamat-tamat. Nyan. Kana lagée nyan? Nah, nyan cuntoh Fir'aun ngon soe? Asiah. Ha, Fir'aun brok ureuëng, Asiah gét. Nyan na lam keuluwarga, potret keuluwarga. Na keuluwarga inong 18, lakoe sinaléh. Hai sinaléh 18 aré ka sabe kan? Lakoe tan seumayang, tameh seumeujid hana geutudum padum boh, tameh meunasah hana geutudum padum boh, ungku imum tan geuturi geuh nyan, kaur agama tan geutusoe. Peue jeuet, gadôh lam paya ideh keudroe, peubuet geubalot keudroe. Ya. Woe lam paya, jak keudeh bak meu'en game, nyang keu nyan buet paya game, paya game, paya game. Meulasah tan geutupat, seumeujid tan geutupat, samadiyah ureuëng meuninggai lam gampông tan geuteuoh, seunujoh tan geuteuoh. Hana geuteuoh sapeue. Peurumoh geuh pih lagée nyan. Peurumoh nyan lagée nyan cit. Nyan na lam keuluwarga. Cuntoh, Abu Lahab ngon peurumoh geuh saboh lumbôi. Nyang keupeuet potret keuluwarga. Lakoe gét, peurumoh gét. Lakoe jeumot ibadat, jamaah sabe, majelis taklim geuikuti, lheueh gampông pat na pat laén nyang toe-toe geujak, geusibukkan droe geuh deungon keubaikan, deungon peungeutahuan. Geumé peurumoh likot. Jadi, saban dua geuh lam aktivitas keubaikan, sapeue kheun dua geuh. Nyan lagée cuntoh Nabi geutanyoe Muhammad. Maka nyang keu taulang, nyoe nyang ka geubi geutanyoe udeb, geupeulahé dalam ureuëng nyang meuiman, maka nikmat geubi geutanyoe nyang cukup rayeuk adalah lahé Nabi, maka tasyukur bék takufur, yaitu tamaksiet, meunyoe tamaksiet geucabot nikmat nyang ka neubi lé Allah, lagée ka lheueh geucabot awai-awai nikmat bak boh pa.